Mzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandirani abale anga okondeka pano pa tiyankhuleni Ambuye. Lachiwiri loyamba nyengo iyi ya Adventi. Nyengo imene tikupitirizabe kukumbutsana kuti ndi nyengo itikumbutsa kuti Ambuye Yesu akubwera. Pang'ono Ambuye Yesu akubwera kuti azatenge ake amene ali olungama kupita nawo kumwamba kudzanja lamanja la Mulungu Atate. Ndipo pamene Ambuye Yesu akubwera, mpingo kutipempha kuti tiyenera kukonzekera bwino, kuziyeretsa. Ndipo nyengo ino ya Adventi tikuyenera kuchulusa mapemphero komanso kuchita ntchito zina zachifundo pofuna kuti tikonzekere bwino kubwera kwa Ambuye athu Yesu Khristu. Lero lachiwiri mawu athu amene tikuwerenga mawu oyamba kuchokera m'buku la mneneri Yesaya chapter 11 kuyamba ndime ya 1 mpaka 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Kizito Yohane kuchokera kumphakati wa St. Matthews, Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka woyera. Luka chapter 10 kuyamba ndime ya 21 kulekeza 24. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Clement Mulole kuchokera ku St. Martin Parish, Chilimba, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Tizawerenga Yesaya 11 ndime ya 1 kuzalekeza 10. Nthambi izaphuka pa nsinde pa Jese, ndipo mphukira izatuluka ku mizu yake. Mzimu wachauta uzakhala pa iye, mzimu wopasa nzeru ndi kumvetsa, mzimu wopasa uphungu ndi mphamvu, mzimu wopasa kudziwa zinthu ndi kuopa chauta. Ndipo kuopa chauta ndiye chizakhale chinthu chomkondweretsa. Sadzaweruza posata zooneka pamaso, kapena kugamula mlandu posata zakumva, koma amphawi adzawaweruza m'chilungamo. Ndipo anthu osika apa dziko lapansi adzawagamula mlandu wawo mosakondera. Mawu ochokera m'kamwa mwake adzakhala ngati ndodo yokanthira ochimwa. Atalamula iyeyo anthu oyipa adzaphedwa. Chilungamo chidzakhala ngati lamba wake, ndipo kukhulupirika ngati chomangira mchuno mwake. M'mbulu udzakhala pamodzi ndi mwana wankhosa, kambuku adzagona pansi pamodzi ndi mwana wambuzi. Mwana wang'ombe ndi mwana wamkango adzadyera limodzi. Mwana wamng'ono nkumaziweta zonsezo. Ng'ombe yayikazi ndi chimbalangondo zidzadya pamodzi, ndipo ana awo adzagona pamodzi. Mkango udzadya udzu ngati ng'ombe. Mwana woyamwa adzasewera pa dzenje la mamba, ndipo mwana woleka kuyamwa adzapisa dzanja lake ku mfunkha la mphiri osalumidwa. Sipadzakhala chilichonse chopweteka kapena chowononga pa phiri lopatulika la Mulungu. Ndipo anthu apa dziko lonse lapansi adzakhala odzadza ndi nzeru yakudziwa chauta, monga nyanja imazizira ndi madzi. Otengedwa ku ukapolo adzabwerako. Ndi tsiku limenelo mfumu yatsopano yochokera ku banja la Davide idzakhala chizindikiro kwa anthu a mitundu yonse. Onse adzasonkhana kwa iye, ndipo malo ake okhalapo adzakhala aulemerero. Mawu a Ambuye.
Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka chapter 20 kuyamba ndi 21 kulekeza 24. Pa nthawi yomweyo Mzimu Woyera adazaza Yesu ndi chimwemwe, mwakuti Yesuyo adati, Atate mwini kumwamba ndi dziko lapansi, ndikuyamikani kuti zinthuzi mudaululira anthu osaphunzira nkubisira anthu anzeru ndi ophunzira. Chabwino Atate, pakuti mudafuna kutero mwaukoma mtima kwanu. Atate adayika zonse m'manja mwanga. Palibe wina wodziwa mwana kupatula Atate okha. Palibenso wina wodziwa Atate kupatula mwana yekha, ndiponso amene mwanayo akufuna kumuululira. Pambuyo pake Yesu adatembenukira ophunzira ake nawawuza kuti, ngodala maso amene akuona zimene mukuonazi. Kunena zoona, aneneri ambiri ndi mafumu ambiri adafunitsitsa kuona zimene inu mukupenyazi, koma sadazione. Adafunitsitsa kumva zimene inu mukumvazi, koma sadazimve. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Mawu athu oyamba amene akuchokera m'buku la mneneri Yesaya. Yesaya akulosera za zimene zachitika kutsogolo, za ufumu umene ukubwera, zimene Mulungu azachitira Aisraeli pa nthawi imene Aisraeli amavutika, adali ndi nkhawa zambiri. Yesaya adawalonjeza kuti akubwera wina amene azachokera ku banja la Yese, azakhala ngati kachiphukira ndithu, ndipo iyeyo atafika azakhazikitsa ufumu wake, ndipo mu ufumu wake uzakhala ufumu wa mtendere, muzakhala zinthu zabwino zambiri. Ndipo Yesaya adalosera zimenezi, ndipo polosera adayelekeza kuti chimbalangondo chizakhala pafupi ndi ng'ombe, koma sizabayi. Mwana azapisa dzanja lake mkamwa mwa njoka, koma osalumidwa. Ndipo akambuku kapena mikango izakhala pafupi ndi nyama imene ikanatha kudyedwa ndi akambukuwo, koma osadyedwayi. Ndipo anthu ambiri anasirira ndithu kuti azaone zimenezi. Anthu ambiri anzeru, anthu ophunzira adasirira kuti aone zimenezi, koma kuti sadazione. Mpaka nthawi imene Ambuye Yesu anabwera, amene anali anzeru pa nthawi imeneyo ndi nzeru zawo za nthawi imeneyo ndi maphunziro wa nthawi zimeneyo, adafunitsa kuti aone mpulumusiyo, aone Mesayayo, aone amene akubwera kuchokera ku banja ili la Davide. Koma ndi nzeru zawo Ambuye Yesu atabwera, anthu asadathe kuwazindikira Ambuye Yesu. Koma anthu ena amene ali otsika, anali onyozeka, amenewa ndi ophunzira ake Ambuye Yesu, tikumva muthenga wabwino akuzidwa kuti ndinu odala, chifukwa anthu ambiri adasirira kuona zimenezi. Ophunzira ake Ambuye Yesu adaona ulemerero wa Mulungu, adaona ulemerero wa Ambuye Yesu. Tikumbukire kuti Luka chapter 9 panali ophunzira ena amene Ambuye Yesu adawatenga kupita nawo kuphiri kuja. Ndipo ali kuphiri kuja Ambuye Yesu adasinthika maonekedwe, ankaoneka owala onyezimira kwambiri, panaoneka Mose ndi Eliya pamalo pamene paja. Ndipo anthu adaona ulemerero wa Ambuye Yesu, ulemerero wa Mose, ulemerero wa Eliya. Ndipo atabwera kuchokera pamene paja, Ambuye Yesu anatuma ophunzira ake kuti apite kumalo osiyanasiyana akalalike mthenga wabwino. Adapasa mphamvu tusa mizimu yoyipa, adapasa mphamvu tusa ziwanda. Ndipo anthu aja adakagwiradi ntchito imeneja, mizimu yoyipa imawamvera. Ndipo anthu atabwera, Ambuye Yesu akuwauza anthu aja kuti ndinu odala chifukwa maso anu akuona zimenezi, ndinu odala chifukwa mwaziona zimenezi. Anthu ambiri adasirira. Zoona ophunzira Ambuye Yesu anali odala, chifukwa poyamba adali anthu osika, ambiri mwayo anali anthu osaphunzira, koma adaona ulemerero wa Mulungu. Tikuphunzira chiyani kagawo kameneka? Kunena kuti Mulungu amakweza anthu otsika, Mulungu amakweza anthu amene ali onyozeka, ndipo amawathandiza kuti aone ulemerero wake. Chinthu chachiwiri chimene tikuchiona ndi ichi ndithu, kunena kuti zimene Afarisi akhala akusirira ndi maphunziro awo sanathe kuzipeza, sadathe kuzionayi. Koma ophunzira Ambuye Yesuwa adaziona, chifukwa adazichepetsa ndi kukhala pamaso pa Ambuye Yesu. Ndi Ambuye Yesu akufotokozera kunena kuti
ngodala maso anu akuona zimenezi. Pamene Ambuye Yesu afotokoza zimenezi, inu ndi inenso tiyenera kuyang'ana moyo wathu. Pa zinthu zambiri zatichitikira pa moyo wathu, zimene ife taona ndipo zimenenso ifeyo tamva ndipo zina zimene ifeyo tazigwira. Titaziyang'ana timayenera kuona kuti ifeyo ndife anthu odala. Mwachitsanzo, alipo anzathu amene lero ali pa banja. Kodi mkudziwa kuti kukhala pa banjako nkudala? Alipo anthu ena lero banja akulifuna, asakasaka koma sakulipeza. Inu amene muli pa banja lero ziwani kuti ndinu odala. Alipo ena banja lija analipeza koma zikukanika, akumati kulipeza lero kutha, kulipeza mawa kutha. Inu muli naye mamuna lero, muli naye mkazi lero, simukunsamala koma akukakamirani kuti ndi mamuna wanga, ndi mkazi wanga. Inu ziwani kuti ndinu anthu odala. Chifukwa zimene mukuonazi anzanu mfunisa ndithu adakaziona. Lero muli pa ntchito, anzanu ntchito imeneyo alibe. Akufunitsitsa ndithu akadapeza ntchitoyo. Ayenda, ena akwera mapiri ukapanga mapemphero kusala zakudya mpaka na lero ntchito jasakuyipeza. Sidi kuti iwo ndolepherayi, koma kuti inuyo ndinu odala ifoti mwayi muli nawo. Choncho muyenera kusamala mwayi umene niyo muli nawo. Muyenera kunyadira pamaso pa Mulungu ndi kudzipereka kwathunthu ndithu pamaso pa Mulungu kuti chauta adakupasani zaulere, adakuchitirani zinthu zabwino kwambiri. Muli ndi nyumba, ena anu muli ndi malo. Anzanu akufunitsitsa akadapeza malo koma malo aja akukanika kuti awapeze. Akulephera kuti akhale nyumba. Ena lero pano akugona pasi pa mtsinje, pasi pa bridge mu mtsinje, akugona pa mphepo, alibe chovala. Mizimu anthu amafunda zisaka, akugona pa doti, akufunda zisaka, malo amene akugona pa utuluka mphusi. Eno lero mukugona nyumba yabwino, mukuvala zovala zabwino, mukufunda bwino, mukuzipfaira, koma lero simukulabadako koma kuchokera zinthu zimenezo. Simukunyadirako, simukusamalanso ayi, koma ziwani kuti inu ndinu anthu odala. Tsono Ambuye Yesu lero mene akutifotokozera kuti ndinu anthu odala amene mwaona zimenezi. Anthu ambiri adafunitsitsa ataziona zimenezi, afuna kuti simikiziro nena kuti tiyenera kugwiritsitsa zimene ifeyo tili nazozo. Tiyenera ndithu kukondwera pamaso pa Mulungu ndipo tiyenera kumathokoza chifukwa Mulungu watiulira chinsinsi. Alipo ena lero akulephera kusiyanitsa zabwino ndi zoyipa. Amati akafuna kupanga chinthu muona tapanga chinthu choyipa, amafunitsitsa tachita zinthu zabwino koma lero zikuwakanika. Ife tunena kuti ndife anthu odala. Tsono pamene tunena ndife anthu odala tiyenera kuthokoza Mulungu. Tiyenera kuthokoza Mulungu pamene tikudikira kuti Mulungu akhazikitse ufumu wake pakati pathu. Pemphero lathu siku lero likhale lotani? Pemphero lathu likhale loyamika Mulungu. Monga amene Ambuye Yesu adayamikira Mulungu, ataona kuti anthu ena akhulupirira uthenga wabwino ndipo atembenuka. Ndipo taziona zimenezi Ambuye Yesu akuyamika Mulungu Atate mwini kumwamba ndi dziko lapansi. Ndikuthokozani chifukwa mudalira anthuzi, anthu amene ali osaphunzira ndi osazindikira, anthu amene anali onyozeka. Ndipo iwo Ambuye Yesu akuthokoza Mulungu chifukwa anthu ena apezekapo amene atembenuka mtima atamva liwu lawo. Choncho ifenso tiyenera kuthokoza Mulungu pamene Mulungu watichitira zinthu zabwino pakati pathu. Tiyenera kumuyamika chifukwa cha zabwino zonse zimene Mulungu watichitira. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulole